get back to a new one. Today, you are going to learn about if. Yeah, you may click Stola. Yeah, I have give you the slide, the Google slide. Yeah, yeah, this is the slide. Okay, this is a slide. Fungsi percabangan dalam spreadsheet. Yeah. Now, are you ready to listen to my lesson? Are you ready? Yes. Okay, good job. Yeah. Okay, in your life, you will always face with a choice. You will always face a choice. All right. For example, this morning, when you wake up, when you aware that you have awake, you have a choice. Do you want to get out of your bed, or do you want to keep sleeping in your bed? Yeah, there is a choice that you have made. And why do you get up, or why do you continue to sleep? It depends on your condition, and or your parameter. Ya, jadi kalau tadi pagi kamu baru bangun dari tempat tidur, ya, kamu punya pilihan mau turun dari ranjang atau mau tetap tidur. Kenapa kamu turun? Kenapa kamu tetap tidur? Balik lagi tergantung dari kondisi. Ya, saya ngomong kondisi. Ya, condition. Ya, for example, condition. I still sleepy, so I'm going to sleep. I'm going to continue to sleep. Ya, karena kamu masih ngantuk. Ya, or the condition. Oh my bladder is full. Bladder maksudnya saya mau pipis. Ya, kantung pipis kamu penuh. So I have to get out of bed. Ya, jadi selalu tergantung kondisi atau kondisi lain. I have to get out from the bed because it already 5:30. Bisa aja kondisinya karena waktu. Ya, nah ini yang membuat pilihan. Another example, in 1 hour you will have a break. Ya, dalam 1 jam kamu akan istirahat. When you are in a break, ya, and you feel hungry but not that hungry, ya, kamu lapar tapi nggak selapar itu, ya. You can always have a choice. Do you want to have a snack, or I'm going to skip a snack? Ya, why do you take the decision? There is a condition. Ya, kenapa kamu ambil pilihan ambil snack atau enggak? Ada condition. Contoh, condition. Ya, conditionnya. I want to feel a chocolate. Ya, saya ingin merasakan rasa coklat. Maka kamu snacknya ambil coklat. Atau kondisinya, ya, I am too fat right now. I have to do a diet. Ya, kamu menahan diri karena kalau makan coklat atau makan snack kamu akan gemuk. Ya, oke, sampai sekarang kamu ini ngerti apa yang saya ajarkan? Do you understand what I tell you Yes, sir. about choice? Oke, ya. Now, in computer, you will make this condition. Ya, di dalam komputer kamu akan membuat kondisi ini. Yang membuat komputer itu memilih, ya. You have to make a condition so the computer can choose. Ya, ya, komputer komputer bisa berhadapan dengan pilihan, ya. Your computer can make the choice, but you have to tell the computer to make a choice, ya, based on your condition. Kamu bisa membuat komputer memilih berdasarkan kondisi yang kamu buat. Ya, in order to make untuk membuat sederhana, ya, I'm going to show you visually. Ya, visually. Ya, I'm going to show you visually. Okay, let's see.
Oke, del. Oke, ya. Nah, oke ya. Ini satu program supaya kamu tahu ya. Ini data, ya. Yang dimaksud dengan data itu apa? Nah, yang dimaksud dengan data itu ya, misalnya saya masuk ke kelas kamu ya. Kamu kan pernah dikasih tugas sama saya ya. You already given a task from me. Make a list of tasks. Ya, seperti ini. Misalnya saya ambil punya Jasiel ya. Oke. For example. Ya, this is the data. Ya, this is the data. Oke. Ya, ini data. Datanya ada berapa? Ada 23. Ya. Oke. Let's check to this one. This is the data. Ini juga data. Ya, data ini menunggu diproses. Ya, data ini menunggu diproses. Oke. Ya, kalau saya jalankan, ya, ini datanya banyak. Ya, this is the data and it's not being processed because it's being thrown to the trash can. Oke? Ya. Let's suppose I'm going to check the data. Ya. And I want to choose only a red one. Only a red one. So, I'm going to use this function. No. Okay, this one. I'm going to use the function. I'm going to choose only a red. And I'm going to throw any other data. Just like this. You can see that, you can see that kelihatan nggak layar saya? Ini? Kelihatan. Kelihatan ya? So, as you can see, all the red data is being taken to the output. Ini data yang mau saya proses. All the other color is being thrown to the trash can. Ya. Okay, let's see. If I want to only take a green one. So, ya. This is what I do. Ya. Kita bisa kasih tahu ke komputer. Komputer, tolong pilih data yang hijau saja. Atau komputer, tolong pilih data yang merah saja. Ya. Nah, jadi kalau kamu pakai data kelas ya, ini misalnya saya analogikan ke data kelas ya. Komputer tolong pisahkan. Saya ingin ambil data yang cowok saja. I'm going to check ya only the male student, only the female student. Ya, we can make the computer choose the data. Ya. Sampai sini ngerti? Ngerti. Okay. We can make a computer to do a more complex one. I want to choose a green one, but only the circle one. Only the circle one. Yeah. I will throw anything else. Yeah. I will throw any other object. Okay. As you can see. Yeah. Only the circle one is being entered. Ya. Jadi komputer itu bisa memilih decision ya, decide ya, mau memilih apa kita yang atur. We take care of it. Alright? Ya. Ada pertanyaan? No, sir. No, sir. Okay, ya. Of course, we can make a very difficult one. For example, how the computer will choose this. Ya, but that's another time ya. Oke, that's another time ya. Ya, gimana caranya komputer memilih yang ini saja, yang itu saja, yang ini ya nanti kamu boleh berpikir ya.
Jacinda got disconnected. She will be back to Zoom. Okay, no problem. Ya, oke. Oke, kita kembali ke ini ya, ke sini, ke data yang dari Jasiel. Ya, nah ceritanya kita mau cek ya. I want to check tingginya berapa ya, tinggi ya, the height of the student. Okay, so I'm going to hide unnecessary data ya. Saya akan ini saya akan hapus dulu, bukan hapus ya, saya sembunyikan. Oke. Ya, bisa lihat? Halo, is my screen clear? Okay, let's see. Ya, are you tall or short? Are you tall or short? Yeah, so I'm going to check the data. If, yeah, this is a decision ya. Ini kita cara memakai memprogram Excel atau spreadsheet ya. This is how we tell computer to check for the condition. Okay, before we get to that, let me finish the slide first. Yeah, let me finish the slide. So this is if. This is if. Yeah. Why I tell you a condition? This is the condition. Ya, ini kondisi. Ya, the computer will face a condition. We program the condition. Kita program. Kita yang atur kondisi. If it is true, then there is a instruction. Ya, kalau benar ada instruksinya. If false, there is other instruction. Ya, oke? Ya, ngerti ya? Ini percabangannya ya. Kondisi kalau memenuhi true, ya. If the condition is true, maka ya instruction-nya akan dijalankan. If false, maka instruksi yang ini yang dijalankan. Nah, untuk yang untuk condition kita bisa atur memakai sama dengan lebih besar, lebih kecil ini ya. Nah, oke, let's get back to the data. Ya, are you tall or short? Okay, let's remove the if. Ya, if you are more than 155 centimeter, yeah, you are considered tall. If not, short. Okay? As you can see, the computer will tell the answer. Yeah. Clayton, tall. Davin, tall. Eugene, short. Yeah. Why? Because I tell the computer only more than 155 is considered tall. Jocelyn, short. Kevin, short. Nicole, Jonathan. Now, why? Because the data is error. Ini datanya error. Ya, ini datanya error. Kalau datanya error, maka komputer akan mengeluarkan jawabannya salah. Maka sangat penting sekali, ya, it's very important for you to input a correct format. Ya, oke? It's very important to correct to input a correct format. Oke? Ya. Nah, ini untuk tall atau short. Bisa aja, ini kita ngecek. Ini kan ada gender LP ya. Kita kan bisa cek juga boy or girl based on the condition. If sama dengan ya equal signs P, then it's a girl. If not, ya kalau nggak salah, kalau nggak benar conditionnya, it's a boy. Nah, alright,
looks like the data is correct. Ya, kalau datanya benar, maka komputer akan mengeluarkan jawabannya benar. Ya, if the data is correct, the computer will surely give a good answer. Any question for this simple data, simple formula? Oke, saya ini ya, saya kasih ya formulanya. Ya. If G2 is this one, G2, C2 is this one. Ya, ini alamat sel. Ya, in case you forget what is G2 is what is C2. Alright, I'm going to give you a time. Ya, find the data again. Ya, kamu cari data ini. Ya, find this test. Ya, this test is on your Google Classroom. Ini ada di Google Classroom. Ya, you may retrieve the data again. Ya, kamu boleh ambil data ini kembali, lalu dicoba rumus ini. Kalau kamu sudah di save di dalam komputer kamu, ya silahkan langsung buka aja datanya. Tapi kalau kamu datanya ada di dalam Google Classroom, silahkan kamu ambil data ini, ya, ambil data ini, lalu kamu unsubmit dulu. Kamu unsubmit. Kalau submit itu kan ada di saya. Kalau unsubmit, kamu ambil lagi. Nah, unsubmit the data, and then try to exercise from this data. Okay, please take your time. Ya, take your time. Ya, silakan mencoba. Dicoba ya. Ini baru simple loh datanya. Ya, you have to use a computer for this one. Ya, it's very hard to use only a cell phone. Okay, while you are working, I'm going to randomly choose one of you to show your work. Right, Jeremy, can you show your screen, please? Can you show your screen so I can see what you are doing? Can you show your screen, please? Jeremy? Oke. Bentar search sheet saya nggak sengaja ketutup. Alright, Bryce, show me your work, please. Normally, if you are in the computer lab, I'm circling you. Yang work, yang apa sih yang make a list from your class, kamu submit dulu kan? Ya, kamu dicoba belum pakai if? Ini saya minta kamu coba. Nah, aku mau coba bosan buka. Sok. Okay, show me your screen. I'm going to see what you are doing. Bentar, aku cobain dulu screen. Share screen, please. So I can see your work. Ini? Ya. Usah mau masuk ini belum? Unsubmit. Nggak bisa unsubmit dulu. Loading dulu. You need to unsubmit first. Click the previous tab. Unsubmit. Ya. Klik unsubmit. Ya entah ngalangin soalnya apa sih? Ya. Okay. Ya, klik again. Okay. Try to make. Oh my god, kamu ke kanan datanya. Iya, saya kawin. Ya sudah nggak apa-apa. Ya, it's okay.
all condition can work. Okay, try to classify your friend. Are they tall or not? Or aren't? Ya, silakan. Coba, saya pengen lihat nih cara kamu. Tadi ya, Kamu boleh di hide dulu ya. You may hide unnecessary data. You may hide. yang ini. No. Klik itu klik angka 8 ya di paling pinggir. 8. Kapan? Ya, stop. Block. And hide. Ini. Klik kanan, Klik right kanan. click, hide. Okay, stop. Okay. Check your friend. Is he tall or she tall? Is he or she tall or not? Tadi aku buka dulu. Oh, good morning, Miss Hartati. Good morning, 7D student. Good morning, Pak Kurniawan. Yeah. Morning, Miss Hartati. Morning, ma'am. All right. So, classify your friend. Is he or she tall or not? Let's do the parameter 155 centimeter. If ya, oke. Gak apa-apa, datanya kurang tahu juga gak apa-apa. Ya. A7 jadinya. B7. You may click the cell by your mouse. You may click the cell with your mouse. Alright? And then 7 lebih ini and then satu berapa? 155 is considered tall. You need to have a parenthesis. Okay, good. Tall. If not, Short. short. Okay. Ini. Ya. Enter. Close. Kurung tutup. Jangan lupa. Kurung tutup ini. Ya. Enter. Nah, okay. Yeah, just ignore the data because it's an error. Alright? So, okay. Copy gitu, copy paste. No. You have to copy from the cell. Okay? Copy or paste. Control C and then copy and then paste. Ya. Ini salah juga ya? No, kenapa salah? Kenapa datanya salah? Coba kamu klik yang 150-nya. 150. Itu ada curak di depan. Itu nggak boleh loh. Datanya nggak boleh ada curak. Aku tulis curak semua. Ya. Enter. Nah, oke. Ya, Bryce. Ya. The important that you input a correct data with a correct format. Ya. Kamu bisa copy paste-nya itu bisa langsung satu blok semua satu baris copy paste ya. Jadi nggak usah satu-satu. Ya. Kamu blok dulu satu baris. Satu baris teh jadi gimana? Bukan. Klik di bawahnya. Klik. Nih. Terus diblok dulu sampai ke kanan sampai habis. Ngerti? Oh, salah. Kenapa? Jangan di atasnya, di bawahnya. Di bawahnya. Ini yang tempat kosong. Bukan. Klik F18. Terus geser mouse-nya ke kanan. Geser ke kanan. Terus, nah, paste gitu. Biar kerjanya cepat. Paste. Nah, gitu. Ya kerjanya cepat kan? Ya. Sok. Cuman kamu kan datanya error semua itu. Sok benerin dulu ya. Oke? Guys, thank you for sharing. Let's see.
Oh, udah pakai Windows 11 isi belas ya. Nah, let's see. Vanessa, Lavenia Vanessa, can you show me your work? Wait, sir. Sir, I have a question. Wait. Okay. Lavenia, normally you have to, kamu harusnya rumusnya itu taruh di sebelahnya si ini ya, di baris yang atasnya. Ya, jadi cara bikin kamu bukan di situ, tapi kamu hide dulu data yang nggak dipakai ya. Nggak, kliknya bukan di situ, tapi dikliknya di huruf H di atas. Ya, ya, log until the last column and hide. Ya, kelebihan ya udah nggak apa-apa. Now, try to make the formula bukan di baris satu tapi di sebelahnya, Nah, gitu. If, okay, classified your friend, is he or she tall or short? Nah, yes. Coret aja. Yes, langsung. Copy paste kan. Yes. Ya, okay, let's see. Bryce tall, Clement short, Eugene, Clement, sorry. Ya, Clement short, Eugene short, Jocelyn short. Ya, ini benar ya? The computer produce the correct answer, right? Betul ya? Sir, itu kalau ya Javas memang tahu ya, padahal kurang tahu. Ya. Dan sebetulnya kita bisa ada satu fungsi lagi ya. There is another function to check if the apa the data is correct or not ya. Jadi ini ada satu fungsi lagi untuk ngecek. Tapi ini saya nggak ngajarin dulu ya. Ya, jadi komputer itu bisa periksa dulu ini data benar nggak, baru dicek. Ya, oke. Ya, kita skip dulu aja yang bagian itu ya untuk koreksi karena makin rumit nanti fungsinya. Alright, Lavenia, good job. Okay, let's see. I'm going to choose Kevin. Kevin, can you show me your work? Aduh, ya Pak Ferry, kalau kita di lab aja ya, dalam sekejap bisa langsung lihat 4 layar. Kevin, show me your work, please. Alright, let's see. Screen freeze. Oh, good. Okay. Type the formula, please. Ya, Kevin, silakan. Saya mau lihat. Klik, klik di ini ya, di baris angka sebelah angkanya ya. Bukan di situ, satu baris di bawahnya. Ya, oke. Type the formula, please.
Okay, more than. Comma. You need to include comma. Oke, copy that formula. Udah benar, kenapa sih? Kevin, why do you delete? Oh, kamu boleh klik undo. Ya, copy. No. Kopinya copy cell. Escape. Pencet ESC. Pencet ESC. Pencet ESC. Ya, kopinya dari selnya. Ya, copy paste. Ya. Oke, good job. Ya, Nicole, hai. Kenapa Nicole disebut tall? Ya, karena Kevin, saya belum bilang kalau kamu boleh stop share. Kevin, share screen lagi. Ya, kamu lihat kenapa yang Nicole masuknya tall? Why? Can anyone help? What is wrong with this Because that decimal point is a comma, not a dot. You must use the English format. Alright, Oke, Kevin, tolong benarkan. Please repair the data. Nicole data. Ya, you have to use dot, not comma. Di datanya, bukan di situ, di datanya. Sebelahnya. Data si Nicole sebelahnya. Bukan di situ, ya itu. Perbaiki datanya ya. Nicole is 152.2. Dot. 2.2. Enter. Oke? Ya. So, kelas, kamu tahu ya cara memperbaiki data ya. Oke? Oke, thank you, Kevin. Close your screen. Ya. Let's continue our lesson. Ya. Loh, kok ikan ini siapa nih si Jasial? Oh, oke. Ya, ini kan saya kan pakai data Jasial ya. Jadi ini ya. Datanya nabrak ya. Oke, boy or girl. Ya. Nah, let's see. Nggak ada data ini ya, nggak ada data berat ya. Oke, nggak apa-apa. Ya.
Ya, misalnya ya, kamu itu memiliki data berat, ya, but because the data nggak ada data berat ya, jadi saya akan mengenerate ya, data berat dulu ya. Oke ya, sebentar, saya hide dulu. Ya, saya akan mengenerate data berat. Ya, random between 30, 40 until 80. Oke, oke ya. Oke. Ceritanya ya, this is not the correct data. Oke, this is not the correct data. Oke, only if, ya. Oke, this is your weight. Ya, this is your weight. So, if, ya, are you fat or malnutrition? Ya, nutrition. Oke, malnutrition. Oke, kamu itu termasuk gemuk atau kurang gizi? Ya, ya. I will give you a simple formula, ya, which is height minus 100, ya, if less than your weight, ya, if less than your weight, then you are considered fat. Sekali lagi, tinggi dikurang 100 cm. Kalau hasilnya lebih kecil dari berat kamu, ya, maka kamu termasuk gemuk. Ya, this is the simple formula. Ya, it's not a correct formula. Oke, ini bukan formula yang tepat. Ya, ini hanya simple aja. So, we can check this one. Javas. Ya, Javas height. Ya, if Javas height minus 100 and let's check it with the weight. Ya. Ini saya tulis weight-nya salah lagi ya. GTH harusnya GTH ya. Oke. He is considered fat or kurang gizi. Oke. Value ya, karena ada error. Ya, ada error. Let's copy this one. Udah jangan diperbaiki. Ya, tuh. Kalau ya, as you can see ya, if you input, if the data is not correct ya, it will display an error. If the data is correct, it will display a correct data ya. Oke. Ya, jadi sekali lagi input data itu penting sekali. Kalau kamu inputnya salah ya, maka dianggap data ya, komputer akan mengeluarkan error. Ya, kita periksa ya. Clayton fat. Kenapa? 165 kurang 165 ya. Lebih kecil dari 66. Nah, ini rumusnya. Ya, ini rumusnya. Oke, ini rumusnya. Oke. Eugene kurang gizi karena beratnya 47. Ya. Itu. Jadi sekali lagi ini data-data ini kalau di datanya masuknya benar, maka bisa diproses. Ya. Kalau data masuknya salah, nah keluarnya value. Ya, since you don't have the weight data ya. But if in this there is a birthday ya, ini ada data ulang tahun kamu. Ya, kamu bisa juga is he or she older than me or not. Kamu juga bisa ngecek datanya ini
dia lebih tua atau lebih muda. Nah, sekarang gini masalahnya di datanya ini acak-adut ya, acak-acakan ya. Jadi bisa diproses atau enggak? Nah, makanya ini harus input datanya benar. Ya, oke? Ya, Jasiel, kayaknya kalau kamu disuruh periksa ini datanya siapa yang lebih tua, yang lebih muda, nggak akan bisa diproses nih. Betul nggak, Jasiel? Betul, Sir. Maka input data itu kalau benar pasti pasti enak diprosesnya. Oke? Any question? Any question from ini teh if-nya masih simple loh. Ya, kita teh belum sampai yang kompleksnya kayak gini nih, misalnya ya, kompleks ya, yang ya lebih kompleks. Ya, kita teh belum sampai yang lebih kompleks, misalnya ya. Yang lebih kompleks itu gimana? Ya, misalnya ya, untuk cewek, untuk cowok, rumusnya benar seperti ini, misalnya ya. Untuk cewek, rumusnya seperti ini. Ya, kita teh belum nyampe ke sana loh. Kamu kan udah punya datanya L sama P. Kalau L pakai rumus yang atas, kalau P pakai rumus yang bawah. Nah, tapi itu nanti saja, nggak sekarang ya, nggak sekarang. Ya, maka kita bisa kasih tahu komputer itu kondisinya bisa beberapa biji, ya, nggak hanya satu. Ya, tapi kita baru belajar yang simple saja dulu. Ya, oke? Any question? Any question tentang if? No? So, to summarize, what our lesson today, to summarize, we are giving a condition to computer. Kita itu mengatur kondisi di dalam komputer. Ya, seperti yang permainan yang saya kasih lihat ya seperti ini. Kita ngasih kondisi, ya. Kita ingin hasilnya seperti apa, ya. Misalnya pengen yang ini biru, yang ini hijau misalnya ya. Ya, kita kasih kondisi ke komputer gini gimana datanya semua dibagi-bagi, yang merah aja, yang biru aja, yang hijau aja. Ya, ini semua memakai if. Memakai if ya. Kamu lihat sendiri ya. Kalau hijau, maka kalau lingkaran maka ya. Tapi kalau nanti ya membuat formula mungkin kita itu bisa menjadi kompleks seperti ini. Ya, menjadi kompleks. Ya. Oke. Ya. Alright, that's all for today. That's all for today lesson. So, okay. Thank you for listening.